Drake. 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 Hoppas. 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 Av. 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 Växa. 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 Examen. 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 Efter. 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 Mun. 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 Djur. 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 Familj. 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 Kontrollera. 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 Drake. Drake. Hoppas. Hoppas. Av. Av. Växa. Växa. Examen. Examen. Efter. Efter. Mun. Mun. Djur. Djur. Familj. Familj. Kontrollera. Kontrollera. Både. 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 Sitta. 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 Höger. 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 Läsa. Läsa. Läsa.
Läsa. Bröst. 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 Hungrig. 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 Mänsklig. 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 Vilja. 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 Hud. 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 Hemlighet. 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 Både. Både. Sitta. Sitta. Höger. Höger. Läsa. Läsa. Bröst. Bröst. Hungrig. Hungrig. Mänsklig. Mänsklig. Vilja. Vilja. Hud. Hud. Hemlighet. Hemlighet. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Groda. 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 Kontanter. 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 Beröm. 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 Resa. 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 Stolthet. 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 Klassrum. Klassrum.
Klassrum. Klassrum. Middag. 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 Anlända. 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 Ha på sig. Ha på sig. Stanna kvar. Stanna kvar. Groda. Groda. Kontanter. Kontanter. Beröm. Beröm. Resa. Resa. Stolthet. Stolthet. Klassrum. Klassrum. Middag. Middag. Anlända. Anlända. Schema. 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 Ljuv. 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 Blåsa. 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 Varm. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Rösta. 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 Läsa. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Lång. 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 Tacka. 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 Schema. Schema. Ljuv. Ljuv. Blåsa.
Blåsa. Varm. Varm. Lära sig. Lära sig. Rösta. Rösta. Läsa. Läsa. Använda sig av. Använda sig av. Lång. Lång. Tacka. Tacka. Farbror. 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 Gym. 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 Fläsk. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Blå. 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 Bok. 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 Smutsig. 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 Flyga. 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 Räv. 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 Studie. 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 Farbror. Farbror. Gym. Gym. Fläsk. Fläsk. Ha sönder. Ha sönder. Blå. Blå. Bok. Bok. Smutsig. Smutsig. Flyga. Flyga. Räv. Räv. Studie. Studie.
Fabrik. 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 Kniv. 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 Ben. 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 Fylla. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. På. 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 Bakom. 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 Kropp. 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 Runda. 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 Potatis. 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 Fabrik. Fabrik. Kniv. Kniv. Ben. Ben. Fylla. Fylla. Tycka om. Tycka om. På. På. Bakom. Bakom. Kropp. Kropp. Runda. Runda. Potatis. Potatis. Betala. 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 Grå. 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 Fråga. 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 Brun. Brun. Brun.
Brun. Vild. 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 Barberar. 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 Behöver. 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 Bra. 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 Rena. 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 Promenad. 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 Betala. Betala. Grå. Grå. Fråga. Fråga. Brun. Brun. Vild. Vild. Barberar. Barberar. Behöver. Behöver. Bra. Bra. Rena. Rena. Promenad. Promenad. Studerande. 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 Lektion. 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 Klar. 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 Ge. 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 Ton. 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 Stövlar. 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 Glädje. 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 Döda. Döda.
Döda. Döda. Kärlek. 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 Lärare. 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 Studerande. Studerande. Lektion. Lektion. Klar. Klar. Ge. Ge. Ton. Ton. Stövlar. Stövlar. Glädje. Glädje. Döda. Döda. Kärlek. Kärlek. Lärare. Lärare. Post. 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 Mynt. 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 Blåsigt. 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 Dyr. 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 Häst. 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 Strumpor. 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 Fattig. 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 Mjölk. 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 Växla. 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 Billig. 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 Post. Post. Mynt. Mynt. Blåsigt.
Blåsigt. Dyr. Dyr. Häst. Häst. Strumpor. Strumpor. Fattig. Fattig. Mjölk. Mjölk. Växla. Växla. Billig. Billig. Sjunga. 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 Passera. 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 Klocka. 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 Mycket. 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 Peppar. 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 Mus. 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 Innan. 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 Häftigt. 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 Förlåt. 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 Sjuksköterska. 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 Sjunga. Sjunga. Passera. Passera. Klocka. Klocka. Mycket. Mycket. Peppar. Peppar. Mus. Mus. Innan. Innan. Häftigt. Häftigt. Förlåt. Förlåt. Sjuksköterska. Sjuksköterska.
Skrika. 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 Tjock. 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 Dal. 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 Ha. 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 Håll. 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 Delfin. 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 Skede. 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 Moster. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Sväng. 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 Skrika. Skrika. Tjock. Tjock. Dal. Dal. Ha. Ha. Håll. Håll. Delfin. Delfin. Skede. Skede. Moster. Moster. Skaffa sig. Skaffa sig. Sväng. Sväng. Inbjudan. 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 Följ. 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 Förmögenhet. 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 Fängelse. Fängelse. Fängelse.
Fängelse. Seger. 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 Vatten. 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 Tala. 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 Lätt. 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 Igen. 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 Dryck. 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 Inbjudan. Inbjudan. Följ. Följ. Förmögenhet. Förmögenhet. Fängelse. Fängelse. Seger. Seger. Vatten. Vatten. Tala. Tala. Lätt. Lätt. Igen. Igen. Dryck. Dryck. Minne. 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 Mot. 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 Tumme. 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 Skriva. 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 Ön. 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 Nacke. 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 Plocka. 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 Dröm. Dröm.
Dröm. Dröm. Mat. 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 Anteckningsbok. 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 Minne. Minne. Mot. Mot. Tumme. Tumme. Skriva. Skriva. Ön. Ön. Nacke. Nacke. Plocka. Plocka. Dröm. Dröm. Mat. Mat. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Godis. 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 Torr. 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 Springa. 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 Kust. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Söt. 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 Vänta. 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 Köpa. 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 Säga. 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 Sova. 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 Godis. Godis. Torr. Torr. Springa.
Springa. Kust. Kust. Känna till. Känna till. Söt. Söt. Vänta. Vänta. Köpa. Köpa. Säga. Säga. Sova. Sova. Ner. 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 Gruta. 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 Stå. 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 Lögn. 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 Ansikte. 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 Flytta. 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 Meddelande. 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 Tror. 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 Kjol. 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 Älskling. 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 Ner. Ner. Gruta. Gruta. Stå. Stå. Lögn. Lögn. Ansikte. Ansikte. Flytta. Flytta. Meddelande. Meddelande. Tror. Tror. Kjol. Kjol. Älskling. Älskling.
Runt. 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 Törstig. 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 Dålig. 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 Penna. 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 Vegetabliska. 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 Byta. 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 Resten. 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 Modig. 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 Armbåge. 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 Arm. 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 Runt. Runt. Törstig. Törstig. Dålig. Dålig. Penna. Penna. Vegetabliska. Vegetabliska. Byta. Byta. Resten. Resten. Modig. Modig. Armbåge. Armbåge. Arm. Arm. Polis. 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 Dansa. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Färsk. Färsk. Färsk.
Färsk. Frukost. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Ny. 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 Borsta. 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 Komma. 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 Suddgummi. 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 Polis. Polis. Dansa. Dansa. Tvärs över. Tvärs över. Färsk. Färsk. Frukost. Frukost. Gifta sig. Gifta sig. Ny. Ny. Borsta. Borsta. Komma. Komma. Suddgummi. Suddgummi. Sätta. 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 Punkt. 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 Par. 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 Bild. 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 Sköldpadda. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Lära. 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 Dö. Dö.
Dö. Dö. Öra. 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 Elefant. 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 Sätta. Sätta. Punkt. Punkt. Par. Par. Bild. Bild. Sköldpadda. Sköldpadda. Kolla på. Kolla på. Lära. Lära. Dö. Dö. Öra. Öra. Elefant. Elefant. Cykel. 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 Baka. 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 Lyssna. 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 Låg. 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 Slips. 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 Axel. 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 Hata. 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 Väska. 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 Steg. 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 Hård. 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 Cykel. Cykel. Baka. Baka. Lyssna.
Lyssna. Låg. Låg. Slips. Slips. Axel. Axel. Hata. Hata. Väska. Väska. Steg. Steg. Hård. Hård. Väder. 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 Hjälte. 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 Tidigt. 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 Smörgås. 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 Dotter. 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 Tryck. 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 Näsa. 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 Bra. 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 Fot. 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 Levande. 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 Väder. Väder. Hjälte. Hjälte. Tidigt. Tidigt. Smörgås. Smörgås. Dotter. Dotter. Tryck. Tryck. Näsa. Näsa. Bra. Bra. Fot. Fot. Levande. Levande.
Tillsammans. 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 Kock. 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 Prova. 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 Skjorta. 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 Gråta. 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 Svår. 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 Lejon. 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 Spela. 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 Hacka. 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 Muskel. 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 Tillsammans. Tillsammans. Kock. Kock. Prova. Prova. Skjorta. Skjorta. Gråta. Gråta. Svår. Svår. Lejon. Lejon. Spela. Spela. Hacka. Hacka. Muskel. Muskel. Ursäkt. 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 Tandläkare. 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 Kör. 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 Våt. Våt. Våt.
Våt. Skratt. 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 Prata. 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 Kyckling. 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 Socker. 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 Stor. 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 Långsam. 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 Ursäkt. Ursäkt. Tandläkare. Tandläkare. Kör. Kör. Våt. Våt. Skratt. Skratt. Prata. Prata. Kyckling. Kyckling. Socker. Socker. Stor. Stor. Långsam. Långsam. Farfar. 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 Fotboll. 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 Sluta. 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 Får. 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 Svart. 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 Brorsan. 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 Tvätta. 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 Stol. Stol.
Stol. Stol. Gul. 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 Galen. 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 Farfar. Farfar. Fotboll. Fotboll. Sluta. Sluta. Får. Får. Svart. Svart. Brorsan. Brorsan. Tvätta. Tvätta. Stol. Stol. Gul. Gul. Galen. Galen. Fånga. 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 Äpple. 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 Låna. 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 Sylt. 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 Kläder. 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 Vän. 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 Ringa. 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 Nötkött. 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 Dörr. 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 Dun. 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 Fånga. Fånga. Äpple. Äpple. Låna.
Låna. Sylt. Sylt. Kläder. Kläder. Vän. Vän. Ringa. Ringa. Nötkött. Nötkött. Dörr. Dörr. Dun. Dun. Lila. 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 Blomma. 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 Förstå. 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 Skära. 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 Äta. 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 Mygga. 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 Mormor. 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 Jobb. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Lila. Lila. Blomma. Blomma. Förstå. Förstå. Skära. Skära. Äta. Äta. Mygga. Mygga. Mormor. Mormor. Jobb. Jobb. Njut av. Njut av. Ring upp. Ring upp.
Öga. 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 Linjal. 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 Hjälp. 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 Göra. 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 Chef. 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 Sur. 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 Avsluta. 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 Ful. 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 Jacka. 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 Gris. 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 Öga. Öga. Linjal. Linjal. Hjälp. Hjälp. Göra. Göra. Chef. Chef. Sur. Sur. Avsluta. Avsluta. Ful. Ful. Jacka. Jacka. Gris. Gris. Ärta. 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 Se. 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 Sälja. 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 Skog. Skog. Skog.
Skog. I. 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 Ung. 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 Så. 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 Mor. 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 Ris. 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 Skal. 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 Ärta. Ärta. Se. Se. Sälja. Sälja. Skog. Skog. I. I. Ung. Ung. Så. Så. Mor. Mor. Ris. Ris. Skal. Skal. Brandman. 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 Enorm. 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 Hoppa. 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 Volleyboll. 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 Samla. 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 Bära. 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 Steka. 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 Bära. Bära.
Bära. Bära. Ut. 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 Hög. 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 Brandman. Brandman. Enorm. Enorm. Hoppa. Hoppa. Volleyboll. Volleyboll. Samla. Samla. Bära. Bära. Steka. Steka. Bära. Bära. Ut. Ut. Hög. Hög. Simma. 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 Get. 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 Mage. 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 Gaffel. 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 Oroa. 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 Räkna. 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 Fisk. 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 Leva. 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 Ensam. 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 Små. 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 Simma. Simma. Get. Get. Mage.
Mage. Gaffel. Gaffel. Oroa. Oroa. Räkna. Räkna. Fisk. Fisk. Leva. Leva. Ensam. Ensam. Små. Små. Baseball. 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 Rök. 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 Kanin. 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 Tillbaka. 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 Svag. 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 Gammal. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Färg. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Tand. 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 Baseball. Baseball. Rök. Rök. Kanin. Kanin. Tillbaka. Tillbaka. Svag. Svag. Gammal. Gammal. Koka upp. Koka upp. Färg. Färg. Ha kvar. Ha kvar. Tand. Tand.
Sjuk. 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 Arg. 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 Vakt. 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 Grön. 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 Kall. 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 Hitta. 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 Blod. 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 Läkare. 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 Botten. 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 Kök. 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 Sjuk. Sjuk. Arg. Arg. Vakt. Vakt. Grön. Grön. Kall. Kall. Hitta. Hitta. Blod. Blod. Läkare. Läkare. Botten. Botten. Kök. Kök. Orm. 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 Ägg. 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 Gå. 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 Molning. Molning. Molning.
Molning. Leende. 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 Rädsla. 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 Frånvarande. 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 Måltid. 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 Hund. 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 Tärningar. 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 Orm. Orm. Ägg. Ägg. Gå. Gå. Molning. Molning. Leende. Leende. Rädsla. Rädsla. Frånvarande. Frånvarande. Måltid. Måltid. Hund. Hund. Tärningar. Tärningar. Björn. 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 Trädgård. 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 Tå. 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 Skicka. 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 Falla. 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 Jaga. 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 Lim. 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 Sax. Sax.
sax sax kvinna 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 knä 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 björn björn trädgård trädgård tå tå skicka skicka falla falla jaga jaga lim lim sax sax kvinna kvinna knä knä fjäril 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 bakåt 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 ko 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 dra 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 bröd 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 kort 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 nu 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 ledsen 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 hål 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 stark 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 fjäril fjäril bakåt bakåt ko.
Gå. Dra. Dra. Bröd. Bröd. Kort. Kort. Nu. Nu. Ledsen. Ledsen. Hål. Hål. Stark. Stark.